Oluma kéntéko jirai polai, aipé donyi sé bottadung. Sémmo tatpopé nana. Ommai nolum ngo sémpéna kosto moduboné. Mola manam agérém sin momodung nolum. Ma nana ngo molada. Ngolu Mising ommangé mala. Ngolu arík ísíng iné ommangé eboda. Otér bísiné kípídubon. Apin dogel gítagla. Noluk lédílo ngo domin pémna domap gíta. Aríklo aipé apin dopodang mala. Aiyé potéra, apin dolapé. Démki dantobo, démki dantobo. Ei, okolop dukdun no? Nom ngo silo émmík poranpé. Nom ngo silo méran mamdung. Nom ngo silo oturpé méran mang dei. Ei, ei, no okolop dukdun? No dugímílo dukpé suyené bai madung. Nom ngo sin méran ma. Méran mamdung, nom ngo méran ma. Bínéké akoma. Kapé anyai omko omodém okinka. Omodém ngom kapinai. Ngom aokom lagidang. Ngom molen moan dobonéko. Ngom pindo minékom lagidang. Ngom lagi mamtak. Bí omodém ammém bipaktoka émtak mala. Bí ngok lunam agom tanma. Ngom dokak téngkangnam lagima. Ma, ngo silo méngasula ma bidung. Bím ngo okolo dukka? Bím ngo silo adai lipo lagbo. Ayo. Ayo. Nama. Ayo. Ayo. Ei, kapikan, sang, aipé kikan, kapikan. Hei, no kakio? No asopé omodém bipakta. Ngom gakki pénam kama. Ayo, oi, kapsém palak dasuton. Inam. Ayo. Ayo. Sa, aipé kikan, darap koto sa. Kusere meligi kumalang ngo. Kai arang olop gea pulang kun. Nokko kuman ngo sémpi panam pika. No hawai kute beso ijare. No ngom ei moke dan pupunan marun. No ei ngo ei sémpi dan dupo. Ayo. Ayo. Atima, aiyé ngo kusere yon bi kumala. Émpé aiyé kupiya. Bengé tatso, koyoko bo taladung, yerungé betké kabong. Hei, no komi iladung. Sé konang osém no niyum kinman. Ngo sém bulum karík tarík sunu mamtak da. Ngo sém bomdanna olo bipak popé. Ané sok kamang orak. Sémbulum karík talík sudung him amtak da. Hei, kapidun, kapidun no? Konédéng kapipé émna idun no? Gípak bokang, gípak bokang. Lako da lako gíabo kumaopé. Gíabo kumílo, dikderi asi dai. No. Mamo, okolo pé longgo sumo da. Hai, sibiya, okolo pé polom da. Yallo gídan kya? Nom longgo sumo panamai. Okkom bomtokla dunggela kumoti ma pusuk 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 na lupo suldun. Hei, sibiya bandora, nolu milbo jate ainé jade. Nok kai bí milbong ao omam na ngom dengkebo. Kin mane mama. Ngo milbong kabo omadakji na, mo ka omadakji ko kusirem kindang malang. Ngo Mahabharat Ramayan do tolo. Uktilo ma bolo ta solai do Byas muni bilen na ngo kusirem bitakai. Ni misong orang tondai de lai, papa ngo kusirem patum ni pama. Ngokko ki dolu sé milbong ko, amla dungko malang dos pak pé kinman makori no. Igo no aropé kinda. No sekar mo mo kita lukuto. Mama no supak pé kinman. Ngo kusire binam pé 71 bosor si kabo. Dolu sok katang kara kara milbong ao napé ngo kusire tu lang aptanta. Hei, hei, sibi hei, aro mudang ne, mise mudang ne. No kusire dé aropé ao bomola dang mulo, supak bibo iga. Ngo kusire sé mama, ami kakol bikuma, Byas muni kusire tu. Ami kin muno, ami kamang si akum sikap foto. Okkom dona sibi sé, no ngo supak madan mabo. Okkom sampak dé, okkolan, ngo sampak ko ki jari popa silo. Bengman agom dé lukol, lukol gía dong dé. Kapé, mama idung. O, no gípídubone. Tettuto. No mílo odérmé kalíksudangna. Ngo bím photom kadanné kalíksukang. Mamo, ngo photompé nolukko so gíangkamalang. Nom business doying kíkapé. Odo mane bím ngo odokképé kalíksukang. Sa tíngkap gíjado do. Odokképé méla dungai ngo, kapé agom sum lubisulai. Oh, ngoggong kami lusuldun, nokkom sini lumadada. Mamo, please, lutopen. Mamo, no. Ngom migopé no mélíksumane. Nai, kangkan ngo ménam dubone. Bím pamamílo, ngo kapé ison. No, odérmé édík aipé médang. Bím édík aipé médakjin. Édém hoitu ngo léngkan namai. Kintu biswas kora, bím ngo aroru aipé médang. Jodihe odér bí nom kalíksumamílo? Odotu aru kunu upai nai. ইমান উদাস নহ'বা, মই ধেমালিহে কৰিছোঁ। Ngok bírmédém nokké bipé. No édík aipé médakji édém tum ngo kinparuye. কিন্তু এটা কথা সদায় মনত ৰাখিবা, ngokké bírmé akkongko. Bím no lodusum jodi ayang ola mépomol duboye mílo, ngokké okkosin lupénam. Odok légang no ajukosin méyo mamo. Ngo kangkanmé ajukosin médírmoma. Lodusém mépol dumoi. Émmílo ngo odérmé lupusugela nom lubi kupu. Bí asin dé okkom na méluji. Tatgela ngo nom kíbi kupu. অ', তাৰ মানে আৰু এটা পাৰ্মিশ্যন আছে? ঠিক আছে, তথাপিও তোমাৰ পৰা যে পাৰ্মিশ্যনটো পালোঁ। হ'ব দিয়া, gíkubo. Gomuk bí ngom méma. Gomuk bí odérmépé aipé méda. Punyu, nom Gomuk bí aipé méma. Gomuk bí odérmépé aipé méda. Odérmé. Gomuk, no kapína ngom aipé métoma? Gomuk, ngo okolo aimanga? Nai, sémplu okkom médu? Ngo mémur dumana. Ngo কিয় পাহৰি গৈছোঁ যে odér bí ngok bírmé? Ngo odérmé midangém mobiye. Gomuk bínyik midangém mobiye ngo. Amé kala kangak sundudopé, édém bí bottaropé ngo midangém dabiye. Ngokké bírmé akkongko. Ngo odér kélang Gomukké midang dabiye. Ngo aru lékoda édémpé mémama. Mépama. Gomuk bí ngo yíggo. Nolu érang, sékdun? Sékan, ngona duna. Doning gasuna dumsikda. O, noi, hotit poto. Kapikan, ngok gíanam sém no aipé mémani. Nai no ngom mélíksumani. Mélíksumang ngom lubutto. Agom dé kabo kabo émna ngo méla gítagai. Nok bai bí sage mitsém lutopé. Nosin agom dém tolíktakbo émnamin ngom lubidagane. Ngok asin sém no ankal kamapé arodém lubutto. Supak agom apirongko nai lagidak nai lagimang. Édémpin agom manna. Émmíl oko agom? Émmíl no ngom aropé aipé médang nai. Nom ngo arorupé aipé méda kangkan. Nom kadak dokké ngo édílo sin mitpanna tokumang. Doddowém, tídowém, nom mo mépadak kangkan. Nokké kangkan, ngom ajuko sin kalík suman. No émmílo lukuto, nok kardom ngom kalík suda. Hoitu ngo lula lungab lamai. Nok doying gésung dumsík, mikséné amin. Édí koyemna yurnam dém, ngo édílo sin mitpanna toma. Donim gasuna dumsikda. Hey, donim gasuna dumsikda, ngok asin sém rakda. Dungalamang, dagalamang, nok kayadé. Asin sém no simat moyok, sisa sém no moyut bomyok. Asin sém no simat moyok, sisa sém no moyut bomyok. Polong gasuna mingmoda. Polong gasuna mingmoda, ngok asin sém rekda. Kano momang, dole momang, nok kayada. Asin sém no simat moyok, sisa sém no moyut bomyok. Asin sém no simat moyok, sisa sém no moyut bomyok. Ayang ayala ayang bige. Lotupé mitpan mapé. Ayang émna yong mom bige. Sisa sém kamo mapé. Nok aipé ménam sém, nok amum mapéka. Ngok ayang binam sém, arém kama piyoka. Ngonyi gayang guyar molai, jongki panai kémpé. Asin sém no simat moyok, sisa sém no moyut bomyok. Asin sém no simat moyok, sisa sém no moyut bomyok. Asin oyém jela gokla. Aina ngo gogrik supa. O mota duye masinola. Ayang duyar dopa. Nokké binam ayadém, no lési lélangka. Nokké ménam ayadém, no lési lélangka. Donyi polo kísapé ngonyi duyar mola. Asin sém no simat moyok, sisa sém no moyut bomyok. Asin sém no simat moyok, sisa sém no moyut bomyok. Donim gasuna dumsikda. Hey, donim gasuna dumsikda, ngok asin sém rakda. Dungalamang, dagalamang, nok kayadé. Asin sém no simat moyok, sisa sém no moyut bomyok. Asin sém no simat moyok, sisa sém no moyut bomyok. Polong gasuna mingmoda. Polong gasuna mingmoda, ngok asin sém rekda. Kano momang, dole momang, nok kayada. Asin sém no simat moyok, sisa sém no moyut bomyok. Asin sém no simat moyok, sisa Punyum. No. Kangkin kumapé idun? Ngo Lolat bí na. Lolat, Lolat. O, no Lolat bí kunai? Aidun? Édílobo gídung kun? Aidung. Koyo ajjuk agodopé gípídungku. Wow, handsome লাগিছে দেই। Tettoka émna sin lumaje. Oh, sorry, sorry. Tettuto. Lígémpé kabek langkula ngo hukum siné kinsuma bidung. Tetpotoka? No ngom kabegla mépodun. O, ajjolo ajon ako silo éddí bosor morso dungku, kabek dungku, méporu eda. ভাল লাগিল। Supak hukum namadun. Sobu dui kubone, nai ako gekun. Asin so okong mal gítak kuji. Édé kabomílo, nischoi hou dui kung. বাৰু, যি কি নহওক, éddí din morso gídungku, kai arang olop gíato. Nan bísin nom kabegmílo aipé mépoyeku. Noluk kangkan ké midang émna tatdung. No nischoi odopé duye pada. Ngo supak anin ké bank so transfer patak. Émpilana gídungkune. O, nok sakori dé tu bank lokké gamine. I proud of you. No যে এগৰাকী সফল businessman. Thank you. Kaya. Nokku morémpé médíradun. Omma motak jetiya lékomang léko amilo biparu emala. Édémné érémpé médíra dudun. Supak kapé aiyopé minasém dabilain, édémmin no mépénam mébon. Médíryo nana. Médíré okkom paibo noluma. Édémína nana. Otérmé chamber ako khulibi émna ngo murkong asutko lébitungai. Supak édé murkong rokina midasém dana paibona. Otérké légang ngo murkong appídém koros mapé, aík légapé sin mésutopén. Gomuk bulu éradé mirémé nana. Bulu édík bottapé midadém moyeji édémé pétung ngolusin khorosla momin paina. Bulu kam médakji édémépé ngolusin bottaram midadém molapé nana. Ngolukkéin éddíng murkong duji odokkina moyena. Bíkgongké ngokkongké émna mépénam kamana. Ngok agom sém tatdun nan. O, no akom médíra dungkuna. Kintu bo ngo no okkom médír duji. No bapké doyingém malak méla médíra dune. Méngki mamne kapiyén oluma, lékoném mépada. Abbo kagiyéla sin oluma kamaném péng idung supak. Otérmé atoroin bilen panam pidung. Ammi okkom na kain oluma. Isora, édémpé sinei, ne ngommang mitpanna dola rangné. Aropona i nana. Nosin édík bapmé asina ngol dudakji ngosin kinda. Ngoluk kangkol no léngkan sugema émnai kapin. Ngolusin méngkinda. Ngolusin aipé bapmé asina ngol dudakkunan. Aropé bapé aropé. Ngolu mépamapé mitpan danna duladun. Léko léko méwek suyém édé agom kírídém. Aipé médírdak nana. Méto oluma odok buluk légang ménggoyo. Bíggé ngolu mitpanna duladung kapil ngolu dulamain. Dulai hiddi bosor hop dubo kapil dulamain. Odokké oluma bojar list dé mongaptobon. Appídém na list so bonai takbo émna médune nana. Okolai dupagé dusong. Édém baru su bojar mododo mépamílo ril gílangkubopé. Kai émíl ngonyi lennangkuboi. Adam takbo míl aida kai kai. Kai galang. Kai kai, gíatoku. Oiya, kapika édéklokko médíra dunem pija. Apo sé kapé ika han tíngkito, lopio ida oiya. Aimang dagbonna. Ngo Isora. Ao yamang nati puti kokki mépo luye émtagai. Émgela silo kapiyé nei. Ngokké appíng kagela sin okkusin kama. Bai nom ommé kala mépola mayépé émna métagai. Émpigela silo nok omé anyi dokki aipé mépo lung no. Ngo ao anyi kagela sin mépola toma. Baiya. Hai sera. Kapikya? Yamang anyi tok ako sini gangkumang. Kapiyé bone baiya. Édém bulum ngo okkom kinto kumabo. Lékoi gílangkula asangit koi tadungku émnamko katukuma. Ao bí édílai lékonem gíalakku. Igo butu besirai. Minjik raki koloi din gíkabo. Supakke ukum ho dutoku émtopé noiya. Longko kabo lutíl lung ngo. Édíko atér atér ukum so duyebo. Anyi dulangkubo émna. Nai tadang ima. Igo ma lubiye noiya maduriya. Tatparu ebe kapil tanmaen. Apin do kabolang iya. Kai anyi lékop dobo supolai. Ei baiya, kano tíníngi kakuma bonna. Atér no kodém ni toye. Apin do dodoi, dojono koi lagidang malang. Doppai bu. Nan? Tatton tatma. Nan? Oto bu phone da. Bík sembar da. Bík kapé mitung amda. Mana ko namna ko mana. Olumo okko. Nok babu kapikya nga? Bík kapikya oluma? Kapikya no oluma nok babu kapikya nga? Kapikya no oluma? Ayo agom dém lukuto. Bítu. Okolopé lenkangku. Atíma baiyo atíma. Édém bulu supak lubona nai kama. Lomno, sembar lo lubona ma. Babu lambolo, wal dongkolokké, tani ekké bomata gamda olokké. Lomno bangul gípéna kai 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 nan nentu kai kai. Nana kai. Owe sembulu okkom tatparune. Jumoni kumso, amino ko dopom jungai sera. Atíma baiya kabiyo kabiyo, atísin mandan rune bu dumala. Magbobo kusin kabisin ma iku. Kapé abude, ajjoko anpo sudakkun. Ajjoko anpo sudakku. Anédé, no méyinsu layemílo, ngo méyinsu bila. Ngo, no aipé imura mito. Nokkémpiné majoné nangko dunggela sin. Ngo eme magol gígoto. Ngo nok méyinsu kannam tanima. Émpidaggom sin no ngo méyinsu bila. Otor no kapín mayamílo, so ngo mopíso, tura dumayeng abo. Ei, okko madam bulumpé lugorun. Ajjoko aipotoku. Aiyopé aipotoku. Ko okkom lupéna maji madam ni lulangko. Ma, ngokké aipé deri kabo. Ngo nolum ajjoko sin mangkin bituma. Nolum ngo ayang abola usapana manga. Émpigel ngo kapiyen, ngo mémur sutu. Nolum, olum, otor, mami ngo méyinsuke. Ngo aipé mémur sutu. Bap, ato omang kumara, omang hodai omang ni. Bunu madam kono kapil anyi sudo polodon ba. Ngokké oma ako doctor, ako business mida. Ngo silo mépo. Nonyumé ngo গৌৰৱ অনুভৱ কৰিছো। Ngo aropé aipé mépodung. Ba, no ményimamílo ngo agom apiko tatla ene. No oko agom tatpom nama aduji, ngo kindubo. Hei. Bím ngo aipé motépé gípak buka. Odokké company kolo gíabola bím ngo agerém gera do. Bí ngom mapak gela odobo oinulo gípakka. Odo ngo nolum aipé sinang ukak. Lakkoko nolum aipé kani tagu. Émpigela ngo nolum ngo kapé léngkan suyenamna ngo gílatukuma. Nolum kapé anné usangkasu ngo odo kintoma. Kabeng manam ao dok agomém mangkolo ngo aginam pin omanyik dunggelasi ngo mangkin sutoma. Ngo aipé mémusuto. Nolum ngo ayang abola usa pénamangai. Émpigéla ngo noluk kéralo. Omma, nolu ngom méinsulai mílo, ngom méinsubina. Ba, no kapina édémpé ludun? Omang édémpé abu lumada. Ngom no okkomsin aima méma ba. Nan bul ngolum kosto dangkom abu usata. Nom ngolu aipé asina ngo kakui ba. Aipé nom kalíl dungkui ngolu. Lodípé no okol dunam na ngolu asina ngotíl dungkui. Nan bí éddíko dukla dungaji. Bam no duk duyamílo ngolu aipé mépoyé. Supak dago bam no garungku. Ngolu mommam na gogla ayang abon dubo tíkui ba. Ngolu maya tíku. Okkom kaptari ta amdun, ngokké da mitsai kapikumabo. Supak ngoluk dudago so, mépol dulangkubopai. Ngo silo aipé mépodung. Ngokké kayumona omé anyiko dung. Ako doctor, ako businessman. Ngo émémpé ao laganga homoyém nosto suto. Ngokké mépé manganna dunan ukunum agu mopen suto. Ngo nonyak loi, ngo aji, ngo bohut hukhi hoisu. Narop ludulang, bínyik kokki naropé mépodun? Aro, ngo aro rup silo ngo mépodung. Ngo métagai, awo ngo anabom mépobola dam. Supak ngo aiyop kinsutokubo. Awo omam na oko agom sin kam. Appídé lékong. Ngokké awo kamam na silo ngo ajjukui médírma. Ngo silo nonye kokké aipé asinsé mépodung. Aru ngo amém sin luiriye. Ao manggom sin, omé kokké sin, aipé ainé agerém gerada. Ngokké supak kokké médír émnamé kakumayebo. Ngokké méponan air angkangkubo. Nok mépodom kala, ngo sin aipé asinsé mépodungku. Anédé, nom ngo manisu. No je ngok kamapé sin omé anyi sém sémpé ainé tanipé banmoto. Odok légangé nom ngo okkom nai luyebo. Supak kolokké ngolu appíngé mépol dulangkuboi. Ngo mésibona, odo aimané sarko kala dém pikang. Jongai dé ao mani kaka, ngo sin no aung amano. Kakí, édém bulum motobo, gíné doyi dém lula okok paikubo. Supak appíngé lékopé dulangku kakí, mépola. Kabiyo baiya kabiyo. Ajjoko dorot dorot dokan yelo ngapin kuin dorot. Éddíkonu kapté ludobo. Kabiyo baiya kabiyo. Éddíkonu kapgé luyebo. Apinko dorot subolangko yamdegom tanma. Kai baiya apinko dobolangko. Supak ngo kapai mépola apinko doyebo. Ei, métoka. Airupé ainé milo konémpé. Bí légang kapgol duyo. Tanyi tacho kapdanya. Okolan bík miyém gíbokumané. Aiya Kasiya no kapduje. No supak yiruk panama mina. Hei, oko agom ludang naga no sine. Aro agom émna luduna. Nok lédí dudu omoi doi dutomang. No bík kamapé omé anyi dém usatobo. Supak no bí gílangkulai kapinaibo. Omé anyi dém usangkol éddík kostokan. Odoi bí gílatsul katokuma. Supak bemar gasum dém gíabomna gadungku. No kudan kapgongol du. Hei kabiyo. Bík légang mixi atir koin dudanyo. Émnai kapiyé midung émané. Aidaggom aimanggom supak magbo bí gadungku. Medical lo bongé molama dudo néngé mépola doni. Nolu sin agomém lukídagbo. Supak dugla dudo no démpé lupénam mai. O, aro agom dé maiman nai. Ngo dugíla amin agom dém ludun. Yakasi bí édík ommangém kosto lusatak jingol kabeng mané. Hei, Isor. Ngolu kam médír mak duye. Aro pénai magbo médír na dun kumada. Édé ngolu sin na kinnama bidune. Katlai gumín toku masongka. Bemani nédém supak kapinai kubo. Émpila amme gumín toku mapéya. Supak no airupé bemari nédém milbong émna mosu toku bopé. Aila dudu dodan nom mépa tokuma. Bemari tokuna supak nom néng émna mépal gadung kui. Bík légang kamnam dém aipé irim méda. Kabdan nyobo, kabdan nyobo. Édémípén baiké jibon sikaboné édí dosin mépo katoma. Dudo dom sin ao lugela dém nao dudagai. Eme mada madala néng dédél gumínka. Ngolu kam médír mak duye. Aro pénai magbo lédíl nét gumín kumada. Édém ngolu sin na kinnama bidune. Kapilai gumín toku masongka. Bemani nédém supak kapinai kubo. Émpila amme gumín toku mapéya. Supak no airupé bemari nédém milbong émna mosu toku bopé. Apin ko dora supo tadi. Kaye baiya dokolangku. No bemari tomo lagela. Dopotaku, dopotaku. Bík légang apin doma tímangopé dunggol duneke. Dorkar ma ayop dopotaku. Ngosin gípongkupé bo, yampopak momul gípongkupé. Sa Yakasia ngo gípodaku bo de, no apin dopotoku. Sa ayop gípolangku no. Kunyum, okkom idun? Okkom sin ima, gíato. Duto. Ngo nom silo agom apirko lukapé gídung. Hoitu ngo dém édíloi boi lupénam magai. Oko agomém lukíto? No mépadakkun ngoluk ajjodok soman jonnam kídídé. Mépangkumapé idon. Kapikan, akoi supak suli ukum mola soman kupé émna médung. No tu kindagai bo. Ngokké ané abu, ukum rínggo, poriyal émpé okkosin katoma. Amik ukum no alu apé dura sugela, jene tene piri sidém poritung. Odokké bhagyo krome bank lok sakori dém pato. Guwahati bo ji pato. Dolu sopé gíla sutokuma. Édém ngosin kindubo. Sékkolopé gídungko émna gíyekun. Émpila gíkumangai émna. Supakgom no bhara komlo dung émna kindung. Émpila supak ngo ukum bomna donam ko médung. Aropé? Koné katu bone? Okolokké? Ngo aropé ludung Kunyum. Nok baire sékom sin ngo aipé méma. Mane? Ngo sopé gíkumanggom lodí sém nok koborém latíl luda. Nosin supakpé amil gímada émna. Kinna ngo nom asin song ménam sém lubi sukapé gídungku. Kunyum, I really love you. Lola. Ngo aropé ludung. Nom ajjo dokkobo ngo aipé médungai. Aro supakpé métíla dung. Ngok asin araso noggong dung. Odokké ngo nom lugi mabo. Ngok asin sok ménam sém pak lubi sulu. Lola, no aropé lu. Ngo nom aropé aipé médak. Nosin mémílo ngo mitam mopabo. Odokké no togé sumamílo ngo sémpé yamné lamapé dupabo. Ngo sékom médakji édé bottén doyima. Ngom séko aipé médakji édépak bottén doyima. Punyum. Punyum. I love you, Lolat. Lolat? Nyanyi, aidun? Aipé darapto. Ngosin méda nok ukumko bomna donamdé. Olum bí tolung mílo ngokko okkosin lupanam kama. Omma, no édíko ukum sok légangé, nok nanké légangé méyébon. Supak ngo dungkubo malang. Supak nok anné atar kumabo da. Olum, no ukum sok légangé ukumsin méngkuchiyebo. Nyanyi kaké, nokké apoti kamamílo ngo lomnangé midasé mopé médung. Ngolukké oko agom isin kama. Édík lomna midadém molada, édímípé lomna monamdé aiyada. Aiyépé. Ngo silo asin chaipé mépodung. Ngokkésin poriyalko kaikubo. Agí ukumko kaikubo. Silokké lokké émam nom magbona émpé aiwané. Kai kai magbo, appíng selfie uthai polai. Kai bai, nan bap kai appíng.